Arkadaşlar merhaba, senle videosu geldiniz. Şimdi bu tutunyayla bir şey yapacağız. Bakalım yapabilir misiniz? Bu da var. Böyle bir şey tutuyarak tutumu buradan. Hadi. İlk önde siyasını yap. Taşımaya başlıyoruz. İlk de taşınmıyor. Bu çiçek büyük şey ha? Ne diyoruz? Arkadaşlar, videomuzun detay sesi görüyoruz. Hadi bakalım, videomuz zaten başladı.